montirali, viš kako je to. Dobro, neki će padala kiša pa je bilo ono nije sve da ćemo čekati. No, mi idemo da vidimo. Kada je daj da proba na Viber da mu piše kuda ide. Pa ne mogu da radi. Ovo je sjeti. Kako mi je pojio? Desetine hiljada ljudi večeras u Podgorici. Nadrealno. Kolona kojoj nema kraja, evo 10 minuta. Ovo je večeras možda i najbrojnija litija u istoriji Crne Gore. Da, aj čekajte. Nemo ništa je si. Aha. Kolona koja ni posle 10 minuta ne planira da se završi.
Jeste mi dobro, ja? Ja sam mislio do crkve Svetog Đurđa. Uvijek po Podgorica ne znam sve. A Nikola, odakle je? Kao što vidite na snimku, među vjernicima dominira mlađa populacija. Pred prestolom Boža, U Ameriku, može u Ameriku. Ima još iza, ima, jel? Ima još klip. A ispred maso? Ispred 10 minuta snimam. Tu su i bratonožići. Današnja Litija oborila je sve rekorde. Sada se stalo. Pratite uživo najbrojniju Litiju u istoriji Crne Gore. A ja ću tako je uvijek sam vidio. Ćao, brat. Kad smo da fahali. Ne znam, evo da znači odmah onaj dvojka. Poslanik u Skupštini Crne Gore, Danilo Šadanović sa govornicom. Ova Litija nema kraja, 15 minuta se snima i ne zaustavlja se.
Majo! Samo je tako. 100%. Kad se presuji, kao vi. Litija koja je po brojnosti potukla sve dosadašnje rekorde, apsolutno. Čak se mogu usuditi da kažem da je duplo brojnija od prethodne najbrojnije. Desetine hiljada. Ko je to uradio mi vojno? Desa, dobro, radi. Dobro, s kim pričam? Litija se konačno sad završila. Ćao! Hello! Mi ćemo dolazak Litije sačekati ispred hrama Hristovog Vaskrsenja, gdje će nam se obratiti ko treba. Tamo.
Omladina je napravila krst. Potrudit ću se da se popne gore ako je otvoreno, da se snimi iz vazduha. Nažalost nije otvoreno, nadam se da ima neko. Očekujemo dolazak litije. Ja moram, ne znam. Pošao trećinu. Uskoro se očekuje dolazak desetina hiljada ljudi ispred platoa, ispred hrane. Možeš li zamisliti da se slušaš? Da. Kaj na popis vidi da neće škrti. A što je Vlado bilo, ne? Da samo se potrudimo da uđemo. Dobar dan. Izvinite. Po blagoslovu oca Mirčeta, novinar. Samo da uđem da odozgo snimam. Hvala. Super. Nema ako nisi novinar, ne blagoslov. Kako? Nije ti blagoslov ako nisi novinar. Jesam. Evo, dođi da vidiš koliko ti ljudi posmatra. Uživo smo. Dobroveče. Dobro večer. Kojom prilikom vi uđoste? Jedno ono lijepo. Ovdje, ja mislim, ako se sjećam dobro. Gore. Vamo je jako otvoreno, trebalo bi da jesi.
Evo ga. Odavde će se najbolje vidjeti koliko je ljudi večeras prisutno. Sačekajmo, budimo strpljivi. Ili zbog tebe sad Nikola znao da nađe gore? Ne zbog ovih vama, ali i zbog mene između ostalog. Čekaj, jeste pitali vi sveštenike? Sam rekla je važno da... Pustili su nas i dolje. A ko te... Bio nam je osjećao jer je bužno sa vama pričao, s Kristinom. Vi ste rekli da može. A, ti ideš in live. Ja sam sad snimio, pa upladujem. A ću, ako stignem, ako mi se ovo upladuje, u stvari ne, moram da snimim na Facebook. Da snimim, jer moram kasnije stavim na oba. I na Facebook i na YouTube. Da. Jer ti je ovo malo pre 15 minuta išlo. Doduše katastrofa je snimak, ali... A dobar ti je snimak, ali sad će da bude odlično. Sad kad bude prilazilo, tačno će se vidjeti koliko je ljudi. Inače, ovaj plato je sigurno duplo veći od današnjeg našeg trga nezavisnosti. Kad su išli sveštenici. Evo, pogledajte snimak. Znači ovako hoćeš. Da, dok ne dođu da ljudi gledaju kako je bilo prije odlaska iz ove perspektive. Prvi put i da je bulevar bio pun ljudi. Vjernici su napravili krst u iščekivanju litije. Ići bakljada. Evo, saznajemo da je organizovana i bakljada, tako da ostanite uz objektiv, pratite i dijelite da što više ljudi vidi. Veliki pozdrav za sve koji nas gledaju iz regiona, ima ih dosta sudeći po komentarima. Napravite se krst od ovih što su napravili krst, oni će i baklje da upadnu, tako? Da. Vidjet ćemo kako će to da izgleda. Znači, napravite se fino. Ajde. Ostanite uz objektiv uživo da pogledamo bakljadu i performans koji su nam spremili za večeras. Najbrojnija litija u istoriji Crne Gore upravo se događa. Čeka se da se vrati ispred hrama Hristovog vaskrsenja u Podgorici. Nadam se, baterija neće. Nikakav Ne, ali nisam očekivao, bila je 70%.
Pozdravi za Suboticu, Kosovsku Gračanicu, Prokuplje, Vojvodinu i Bajinu Baštu. Uskoro očekujemo dolazak litije ispred sabornog hrama Hristovog Vaskrsenja u Podgorici. Desetine hiljada ljudi je prisutno. Pozdravi za Stuttgart i za Prag. I za Bosnu i Hercegovinu, Republiku Srpsku. Ajde, pusti dok čisto imamo da kombinujemo dok ne stigne litija. Brzo će, ja mislim. Pozdrav iz Verona, iz Berna je sve počelo. Mislim, pazi samo da ti ne pada. Uskoro se očekuje dolazak litije. Stižu, ja? Upravo stižu. Oglašaju se crkvena zvona. Litija, ostanite uživo uz Objektiv Story. Pozdrav za butik Vero Moda, naše velike prijatelje.
svakog trena očekuje se dolazak najbrojnije litije u istoriji Crne Gore. Pozdrav iz daleke Kalifornije, za daleku Kaliforniju, Podgorica. Pozdrav za Rostov. Pozdrav za Niš. Pozdrav za Zlatibor i Novi Sad. je upravo. Pozdrav za Carski Prizren. Rijeka ljudi sliva se na plato
ispred hrama Hristovog vaskrsenja u Podgorici. Pozdrav za Kaliforniju i Austriju.
se molimo vas da priđete što bliže svetom hramu, da se pomolimo Bogu i da čujete slovo pouke iz ostroga svetoga. Priđite još malo naprijed ovamo ka hramu, da svi stanemo, iako je mali prostor da ova krstolika litija stane ovdje ispred hrama. Krenu se baklja da vidite sa ovim među sebe. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj. Molimo ti se usliši, pomiluj. Svi pjevamo Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za milost, život, mir, zdravlje, spasenje, pohođenje, oproštaj, otpuštenje grehova i napredak slugu Božih. Žitelja ovoga grada i svakoga grada i svakoga kraja. Recimo, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi. još se molimo za svu braću i za sve hrišćane i za visoko preosvećenog mitropolita i arhijepiskopa našeg mitropolita Amfilohija. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za sve učesnike ove krstolike litija, za život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi. Jer si milostivi čovekoljubi Bog i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Amin. O Jordanje krešajušu sja tebje, Gospodi, trojičeskoje javisja poklonjenije, roditelje Bogla, svidjeteljstvo vaše tebi, возлюблена Готя Сина именуя, и Духовидje голубinje, izvjestvovаше slovese utvrđenije, javljajся, Hriste Bog, i mir prosvješe slava tebi. Bogdane krešajušu sja tebe, Gospodi, trojičeske javisja poklonjenije, roditelje Boga, svidjeteljstvo vaše tebe, возлюблена Готя Сина именуя, и Духовидje голубinje, izvjestvovаше slovese utvrđenije, javljajся, Hriste Bože, i mir prosveše slava tebi. O Jordanje krešajušu sja tebje, Gospodi, trojičeskoje javisja poklonjenije, roditelje Bogla, svidjeteljstvo vaše tebje, возлюблена Готя Сина именуя, и Духовидje голубinje, izvjestvovаше slovese utvrđenije,
i Crne Gore. Neka je srećna i blagoslovena ova večerašnja krstolika litija. Neka blagoslov Božji bude na ovom gradu, na svima nama, na onima koji su sa nama i onima koji danas nisu sa nama. Da Gospod svima da snage, da budemo istinski ljudi i istinski hrišćani. Veliku radost imam da ovaj mikrofon za svešteno slovo pouke prepustim našem dragom protosinđelu ocu Sergiju, koji nam donosi blagoslov sa života ostroškoga svetitelja u ove bogojavljenske dane. Svako veče na svakoj litiji uvek je sa nama bratija manastira Ostroga i oni nose i donose blagoslov svetog Vasilija svaki put pa i večeras. Zato, dragi oče Sergije, blagoslovite i poučite ovaj narod Božji divni rečju sa života ostroškoga svetitelja. Braće i sestre, kao što je rekao otac Velibor i svi ovi tropari, ove pjesme koje smo ispjevali, kazuju nam i izvještavaju nas i znamo da je istinito da se Bog javi. Bog se javio uistinu u istoriji i prije jordanskog krštenja. Javljao se svetim prorocima, ali ono najočiglednije koje je bilo trojično javljanje Božije na Jordanskoj rijeci je ono koje smo proslavljali, koje još uvijek proslavljamo. Bog se javio u obliku goluba kao Duh Sveti, glasom od Očevim i Sinom, na koga je sveti Jovan prorok ukazao prstom: gle jagnje Božije koje uzima grijehe svijeta na sebe, sve naše grijehe. Onaj Jovan koji je ustanovio i svetu tajnu pokajanja kao drugo krštenje i veliku šansu svima onima koji žele da svoj život sagrade na principu života vječnoga, zašto je čovjek i stvoren. Bog se javljao svima svetima u srcima njihovim, u njihovom biću, i oni su mu sljedovali svojim životom, svojim djelima, svojim mislima i svojim riječima. Bog se javio i svetome Vasiliju, slava mu i milost, i on je za njim krenuo i postao ovo što jeste, a mi to ne možemo ni da shvatimo kolika je tajna i kolika je sila svetoga Vasilija. Ja sam lično imao sada ovih dana kad je pohodio Nikšić strašno, ali divno i prekrasno potvrđenje njegove svetosti, i vjerujte, veliki je Bog u svetima svojim. Bog se javio i svetorodnim Petrovićima, svetom Petru, Cetinskom, svetom Njegošu i svima svetima do danas. Bog se javio i ovih dana bez ikakve sumnje i ovome našem pokoljenju, nama, vama i meni sa svima vama, dakle nama, i doveo na vas i nas na ovu litiju i ove litije koje se dešavaju isključivo po pozivu Božije i po njegovom javljanju. I to je svjedočanstvo da veliko ljudi uspijeva da sačuva ono što je najljepše u čovjeku: dostojanstvo, mir, ljubav, međusobno poštovanje. I to je ono što želi Gospod i to je ono što želi crkva, jer
mi želimo, kako kažu sveti oci koji su se tako i pozdravljali, da je blagosloven Bog koji hoće da se svi ljudi spasu i dođu u poznanje istine. Vi ste poznali istinu i naši preci koji su gradili ove svetinje za koje kažemo da ne damo i ne možemo, jer one nisu naše, one su njihove i one će biti naše kad se potpuno sa Gospodom sjedinimo i mi nećemo, niti oni mogu, njihove sjeni, njihove duše u ruci Gospodnjoj su, mi pred njima odgovaramo. Dakle, oni su ih gradili jer im se Bog javio, mi ih čuvamo jer znamo da su oni to gradili, da bude crkva Božija, u crkvi Božijoj, iz crkve, crkva ih je gradila. Sveti Petar Njegoš rekao je divne riječi u slavu Vaskrsenja Hristovog: od tvoga su hoda sveštenoga bogohulni srušeni oltari, vaskrsenjem smrt si porazio, nebo tvojom hvalom odjekuje, zemlja slavi svoga spasitelja. Neka bi Bog dao naše molitve, vaše molitve, molitve svetih, da i ova zemlja, Crna Gora, nastavi kao što je u svojoj slavnoj prošlosti sebe žrtvovala da bi se slavilo ime Spasitelja našega Gospoda Isusa Hrista, i molimo Gospoda da i vas i nas, znači i nas i sve naše i sve ove ljude ovdje, kad kažem ovdje mislim u Crnoj Gori, sve Gospod Bog prosvjetli i kao što rekoh, blagoslovin Bog koji želi da se svi ljudi spasu i dođu u poznanje istine, da i oni s nama spoznaju istinu i da zajedno čuvamo ove svetinje i tako odužimo dug našim svetim precima. Gospod Bog, sveti Vasilij Ostroški i svi sveti naši da vas blagoslove i ukrepe da nastavite hrišćanski, ljudski, da obavljate svoja sveta djela. Bog vas blagoslovio. Molim vas da se malo razmaknete, da ne dođe do povređivanja. Vodite računa da se ne povrijedite, molim vas da se malo razmaknete od baki. Braćo i sestre, velika je radost večera što je sa nama i naš dobri sabrati brat, otac Darko Đogo, profesor Bogoslovskog fakulteta Svetog Vasilija Ostroškog u Foči, pa od svega srca i njega da čujemo, da damo njemu reč, jer on je stalno sa nama. Oče Darko, izvolite.
Draga braće i sestre, stigao sam iz Stare Hercegovine, iz Foče, iz Republike Srpske. Stigao sam jer mi tamo volimo Crnu Goru. Ja mislim mnogo više nego što je mnogi ovdje vole. Volimo je, grlimo i sjećamo se, jer mi smo kroz vijekove pjevali o Crnoj Gori. Mi smo kroz vijekove zajedno s ovim braćom ovdje i došao sam zato što znam staru narodnu mudrost, teško bratu bez brata svojega. Braćo mila i sestre, mi znamo kao ozbiljni ljudi da kada dođe nepravda treba joj reći u lice da je nepravda. Jer nepravda gradi novu nepravdu, kao što istina i svetinja gradi novu istinu i novu svetinju. U temeljama naše svetinja je najprije Hristos Gospod, pa na temelju Hrista sveti apostol Pavle nam crkava po Hercegovini i po Primorju, a na temelju Pavlovom sveti Konstantin, Ćirilo i Metodije, pa na temelju Svetoćirilovskom i Metodijevskom sveti kralj naš Jovan Vladimir, pa na Jovanu Vladimiru sveti Sava, pa na svetom Savi sveti vidovdanski junaci, a na vidovdanskim junacima i sveti Petrovići i svi odgojni svetitelji, sveti Vasilij Ostroški i sveti Petar
zidalo kroz vijekove na molitvi i na ljubavi prema Bogu i prema bližnjemu. Mi smo na tim temeljima ljubavi prema svakom čovjeku utemeljeni. Mi, osim onoga neprijatelja Hristovog, mi ni jednog neprijatelja nemamo. Braćo, morate biti oprezni. Morate biti. Takva su vremena. Shvatite jednu stvar. Ima u svijetu protesta i bez nas. Ima šetnji, dokoni ljudi šetaju. Mi nismo dokoni. Mi Božje djelo ovdje pravimo. Ima mitinga. Miting je kada čovjek govori drugome čovjeku. Draga braće i sestre, ovo nisu šetnje. Nisu ovo mitinzi, ovo je svetinja. Litija, to je kada Bog govori čovjeku. Šta Bog govori čovjeku? Govori Bog Crnoj Gori. Crna Goro, u tebi su mnoge svetinje. I moja ruka, i ruka koja me krstila, sve je u tebi. I Sveti Vasilije i Sveti Petar. I blagoslov Božiji na ovoj zemlji, dokle bude znala da razlikuje istinu od laži, pravdu od nepravde, svetinju od kafane, dotle, braćo i sestre, da živimo i mi po svetinji, da bi branili svetinje. Imamo mi svete pretke. Kad je trebalo braniti da na Kosovu odbrane i na Martinićima i na Krusima, imamo mi pretke da se za cijel svijet mole i da i dan danas u Ostroškoj svetinji isceljuju. Braćo, sve je to naše zajedničko. Sve svetosavskoga roda, sve za sve one koji vole i koji crkvu Božiju čuvaju. Molim vas, mi vas grlimo sa svake strane tare, sa svake strane one svete zemlje kojom je Sveti Sava hodio i svuđe gdje je Sveti Sava jednu mitropoliju osnovao, svuđe je njegova zemlja. Molim vas, kad dođete na ove svete litije, da stojimo pravo i nepokolebljivo, da živimo časno i sveto, da se molimo kao pred kivotom Svetoga Vasilija, jer ne budemo li mi sveti, svetinje neće ostati među nesvetima. Zato, draga braće i sestre, svake večeri da se okupljamo, da se složimo, da se nikad i ni na koji način ne razdijelimo, da se ne razbratimo, nego da Svetim Vasilijem zbraćeni po svetinji živimo, svetinje ne damo i svetinje za djecu našu sačuvamo, tako nam Bog pomogao. Braćo i sestre, i mi koji smo krenuli sa junačkih Krusa, kroz Donju i Gornju Goricu, ili sa Zavjela, ili sa Konika, ili iz Maslina, Zlatice i drugih dijelova Podgorice i Stološa, Konika i Starog aerodroma i svih drugih dijelova, pokažimo večeras
i Crnoj Gori i čitavom svijetu da smo dostojni nasljednici onih junaka i zato i danas uzesmo ognja sa krusa, jer junaštvo je braniti druge od sebe. U nedelju, naravno iz Kuča je sve ovo i krenulo. U nedelju će naš mitropolit ujutro u 8 časova služiti u crkvi Svetog Đorđa, a mi ćemo u nedelju opet ovdje, ovako lijepo, dostojanstveno, mnogo je djece, da ovoj djeci pošaljemo pravu sliku kakvi su bili Hristovi ratnici, mučenici, vojnici i mnogo treba da zapamtimo ovo što je naš dragi profesor, otac Darko Đogo, koji je i nas studente učio ne samo svojom inteligencijom, nego svojim srcem, došao je danas među nas da nas zaista poduči i shvatimo sve ovo što je rekao da je litija svešteni i sveti hod. Dakle, u nedelju na istom mjestu u 18 časova na molebanu, u 19 časova ćemo imati isto tako kraću litiju, a u 20 časova svi ste pozvani u slavu prvog arhijepiskopa srpskih zemalja, svetitelja Save, bit će Svetosavska akademija. Da pozdravimo i braću Vasojeviće koji su danas pošli za Ženevu. I u Ženevi se danas skupljaju naši ljudi. Da pozdravimo i naše Bjelopolce koji su iz Briškova 50 km išli do Bijelog polja. Da vas sada zamolimo da ovu ljepotu ponesete u svom oku i srcu i da sa mirom u srcu i duši, a neka zlatim slovima ljetopis ovoga hrama zapiše da ste baš večeras bili ovdje, da ste bili dostojanstveni i da nema ništa što bi bacilo ljagu ili sjenku na ovaj sveti i svešteni skup. Da se sada u miru raziđemo svojim domovima, a u nedelju opet na istom mjestu, kako vi rekoste, ne damo svetinje.